65 000 ҫухрӑм хыҫа хӑварса Олимпиада ҫулӑмӗ Сочие килсе ҫитрӗ. Вӑл Ҫурҫӗр полюсӗнче, Байкал кӳлли тӗпӗнче, Эльбрус тӑрринче пулчӗ. Унсӑр пуҫне Олимпиада ҫулӑмӗ тӗнче уҫлӑхне те хӑпарчӗ. Ҫӗршывра пурӗ 14 000 ҫын ӑна йӑтса чупрӗ. Паян Сочире 22-мӗш хӗллехи Олимп вӑййисем уҫӑлаҫҫӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ спорт командине Чӑваш Енрен Елена Муратова та кӗнӗ. Олимпиада уҫӑлнине курма тӗрлӗ ҫӗршывӑн 60 пуҫлӑхӗ хутшӑнассине пӗлтернӗ. Чӑваш Енӗн влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, культура ӗҫченӗсем, тренерсем, волонтерсем те унта йышлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Сочири пысӑк спорт уявӗ уҫӑлас умӗн куракансем Федерацин Атӑлҫи округӗсен пӗрлештернӗ стенчӗпе паллашма пултарчӗҫ. Унта Раҫҫей халӑхӗсен хӑйне евӗрлӗхне, пултарулӑхри тӗрлӗ енлӗхне тишкерчӗҫ. Экспозици 560 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Пирӗн наци телевиденийӗ республикӑмӑр мӑнаҫлӑхӗпе паллаштарас тӗллевпе промо-ролик та хатӗрленӗ. Чӑваш апат-ҫимӗҫне те астивме пулӗ унта. Унсӑр пуҫне пирӗн республика асӑнмалӑх тӗрлӗ чӑваш парне илсе кайнӑ. Нарӑсӑн 16-20-мӗшӗсенче Олимпиада паркӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Ҫавал фольклорпа эстрада ансамблӗ тӑван халӑх юрри-ташшипе савӑнтарӗ. Халӗ вӗсем Чӑваш Енре-ха. Кунӗн-ҫӗрӗн ӑсталӑха туптаса репетицире тар тӑкаҫҫӗ. Вӗсене Сочи хӑнисене савӑнтарма ятарласа хӗллехи тум ҫӗлесе панӑ. Ҫавал Анастасия Лайнерта пурӑнӗ. Юрӑҫсене ку пӗрре те хӑратмасть. Филипп Лукин ячӗллӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш музыка шкулӗн вӗренекенӗсем ача-пӑчан Олимп хорне хутшӑнать. Вӗсем Мариинка театрӗн тӗп дирижерӗпе Валерий Гергиевпа темиҫе уйӑха яхӑн ӑсталӑха туптанӑ. Александра Пахмутован Исаак Дунаевскин юррисене шӑрантарӗҫ. Чӑваш Ен спортсменки Елена Муратова Раҫҫей чысне могул енӗпе хӳтӗлерӗ. Ӗнер вӑл «Роза хутор» экстрим-паркра ӑмӑртса 18-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Финала тухассишӗн нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче тупӑшӗ. Ҫавӑн пекех могул енӗпе Раҫҫей ушкӑнӗнчи Регина Рахимова, Екатерина Столярова, Марика Пертахи старта хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак ӑмӑрту тӗсне Олимпиада вӑййисен шутне 1992-мӗш ҫулта кӗртнӗ. Чи йывӑррисенчен пӗри шутланать. Чӑваш патшалӑх университечӗн студентки Сильвия Петрова та Олимп вӑййисен талисманне шутласа кӑлараканскер Сочие кайнӑ. Чӑваш Ене 298 билет туянма квота уйӑрнӑ. Ача-пӑча ҫуртӗнче ҫитӗнекенсем те Олимпиадӑна каяҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗ вӗҫленичченех Олимпиада ӑмӑртӑвӗсен билечӗсене 70% таран сутнӑ. Халӑх скелетон, ҫунашка спортне тата фристайл ӑмӑртӑвӗсене билет туянса пӗтернӗ. Мускав, Сочи, Питӗр, Ростов хулисенче пурӑнакансем интернетпа час-часах саккас туни паллӑ. 22-мӗш хӗллехи Олимпиада спорт вӑййисен тӗсӗпе рекорд ҫапнӑ. Унта тата 12 тӗрлӗ ӑмӑрту кӗртнӗ. Пурӗ вӗсен йышӗ 98. Ҫавӑн чухлех медаль комплектне выляттарӗҫ. Тӗп медиацентрта аккредитаци илнӗ 2000 массӑллӑ информаци хатӗрӗсем вырнаҫнӑ. 6000 телерадиохыпарлав хатӗрӗ Олимпиада ӑмӑртӑвӗсене ҫутатӗ. Регина Кубайкина, Республика.